Ini keren yang baik ke golf kadisha, golf kaditik nam taki rich person, mungkin ki brio ki berspa. Kaso kajela kelapan krek ban pelong nasional kemudian golf hakofling kum kemadan ya kai golf ke banlong kum syari pareng ni ke international golf course. Habukren holokan ni orang ba sinong ke golfling ba Michael Hack long. Bahkan ni kemudian golfling kedai kemudian kum balas nahi kemarin handai na kalian ke soka kradon ke jing temu ban penelong kum ke international golf course Khamtan hadin ba penrung ikan ni ke jing kai hak national game. Handai hak juk pol ong ba ka jing kai golf kam dai ke ba ajing mentoy yang pai ba kum uluk ulak nama ba kadai ke jing kai tangki ba hespa ke ba syukwa banyak kai sungba om nak benta ban yo kam yo jam kumbalong ke jing kai kenjat bor cricket bat kiwe ke jing kai urang ba senau ajing mut belada ke sokal kan simti no ikane kemadan golf da kebayakan penbaik bat kita jaka kan anjing mentoy gipat ba ya kisamna ka sinong ha kayo kam yo jam bat kelong rukum ke jaka jengok kai ke bapau nam ha Pergi penrung kini ka national game, te ka bahai pergi penrung kanaru long ka jumut pat long ka jum penrung ka sarkar pat kini ka pin pindah pe bahai kini ka golf ba kini ka natural golf kini ka natural golf course kini kamdi gitu ki golf course kembar long shabar begitu ni te hangi te ngi shim ya kata ngom ba itna di balong ka golf ka di balong natural kamdi kan te mat ke sarkar mata nakalia ka sarkar ka pelong yang national game ka pedrung lang ya golf niru te ngim dan ngin keren persya iki ngim nong long ka jumut pan ngi muci ong batang ka wei long ba sin ma pile fi invest ka golf course kadiban pentre kam da babiang kan pi kum pin i ngar ka di member apa ka golf course ang tai pini ki green ki sniu ha ki green ang ne ki green ki sniu na ta ki fairway kim da long than te dia tak ada orang pipa ke maintenance isu tu bakal nak liang ke Shillong Golf Club kebun nak ke Junglot kadan ke Junglot babun tapi long ni kadan bakal nak ke Junglot ke Jingyor kadan babun ni am ke golf nak ke Shillong pe kani ka golf course kadi bi jing pe Shillong Golf Club pe te ke Jingyor ke di ke babun ke ngar di member ang dia beli golf manga ki bahia jo ngabaro ki perok projor ki bedan te ke membership ke barem te kila ayo sini ke membership ke bede te ke maintenance ke di beli bahakan te mentagi don sakane ke jing krong park krong ini ka bisa mah ba kani ka bikin rung shot golf course ki pat ba ki shimlai phu song tungga te ke jing yo kam de ga ba yo ke jing yo ka babun ni kini to ko sing shimnai lai solok idang mi sau salak idang mi kini ya kan ke golf course te tengi sutu ka sarkar ke iba ka ai mentana mentakan yang national game ba kan pendung ya ke golf ni nam ta ba kan rung ka golf ka de ko ka hapo ka benta ka sports bain pendung tema kani ka golf course personally kalau kadi private jong ka Shillong Golf Club te jika investment ni hang te am balai bon bunam kadi ben jong ka Shillong Golf Club kam dadi tan bengin asara nak liang ka government hola da ka shimtino ka government ni ka golf course te kata ila bonong ba kala ben invest kambun ka along bolong kani ko wasli ke boro ma kalong tourist spot te mena kadi ka dan ka meeting ila iwan bi khot i commissioner i kong kurba lai don lang mangi emily ba elhek lai don lang ting lai shong bigyan kin ya kani ka golf course kin kala kata ka belum ka international golf course kan kemudian sabar kan pin pe hapa kal kata de linga kaleng kaleng chuan leka em pin pe ke golf course kilom shisha ke golf course kalong sha ki 5-star hotel mrishu hukum tu ki dan swimming pool ki dan everything facility ki babun te hang dia pat jongi pat ba kani ka golf course ngin ong kani ka golf course ngi parlong pat ong ba blei upai ba udang ya te bat ko minong golf course ngi parlong ba blei kidang krong pisai kidang sha ban rong hi ki pai ba golf course to hong isu tu bakani ka golf course ladu mun shwa kadi ka golf course ka bapli upai ba urung mi te kidon ki le kai football le kai ladu mentaba ka ki fencing e gini bro mana kalian ka snong ru ngila idon mangiri ngilo membang ngila irap ngila perkira bro ka beauty jong ka golf course atau ka lawan la itana de tama ka don kam e ka maintenance kan ka maintenance ban pan bahasyu kan ye de kemanan te nga pe ting pi ka na kalian jong Shillong Golf Club nga pe ngar ngolong te teng ka duna ka manpower kim dadan tanre kapisa kidan tama kim penon kami nang sila kami saja son David pe ki green ki kim long ki para shabar kan dari terkadang tu mereka yang juga Shillong Golf Club lada ka kwa bakani ka golf course kan ne shift abat kan long ka beauty sha juga ka Shillong mo ta ki dei ki ben maintenance ki ben pelut ya ka golf course kan mopi ka dei lan men ka tu bela dia ko ngai pi ngai keren yang ba ya ka golf ka dei sha ka golf ka dei tik nam ta ki rich person mungkin ki brio ki berspa
Pimla pan afford ki kun banduk ki menjadi golf em. Pim dei besuk. Ba blai teng ka baik kedi khas ka 6000 ka poi. Nanda so pim tang balik practice so pinut kasan spa aja. Ki golf set ki nyolak pralak. Da bangar ko de golfar. Ngatang golf set ngar nyu pralak. Tang wi potar so pusan aja. Kemdi besuk nyi teng sonding li lekai ke beduna arja ngilon. Ti kun banduk ni dia. Tebat ko we ngong pi naga iya ka golf em banong pi banong hadu kata ban yo kami o jam ki kena samla kan. Kamde bi easy balik kani ka golf em kalong bi tik na mata ki amateur ngiri amateur ki long bi tik nta amateur ki ni gibrio ki bam alom ta kan ngiru ngile kai golf ndingi bi le kai bang ba ngile kai nam ta ba ka state ngile kai nam ta jono ngile kai nam ta ka manso bhala jong ngile kai ngai wan le kai keleng Kolkata ngali Delhi ngali Pareng ngali keleng le kai golf ngile kai golf ngile ban so tuna jong teng fi ka golf ni ka we ka lalong am teng ngile kai golf ka di ka business so teng ngile kai golf ngi kundu gi perlok engineer gini kite teng ngile kai ta ngi kren ka kam business la jong pi de pe ba keleng shabar hay gi judan kun beduk ngile golf ta hangi dong fi la pinong pia ka football ka cricket ki don shai ti kna ki yo kam yo jam naka sport kota teman ong naka golf adu mentap gini yo kam yo jam naka golf 4 dan guna tila kata ka dawo ang ba i kena samlai em ngong ai pi blara ki men pulut pori ka golf kan tem empat mentoi ki lara ceka pin pulut i ka pori la jong kadang fa pi pulut ka sport ka football ka cricket ka basketball mur kadang ka future kadang ka jongki itu lada binong ka future i binong ka golf ni kena samla kalau waste of time kan kam dan jumur kan tela kata ngong pi ka golf ka di tek tik nam ta ki kun bersupa